Ubona bafite telefone ninde ko atayita. Mama Seti. Sawa. Yeah. Seti. Seti. What's it? Sawa. Yeah. Mvuye. Jana tenda kama kama sayo kuti. Imbesire kafrodo mukuru nyonyo. Mama Fadi. Sawa. Ndena ko Mama Seti. Nurahish. Garut. Arabye nume mu maboko y'injya zitarashika. Iyo mbwa. Wena good. Nubona ngo ibintu bifite yakoma. Iwanje ibi bintu murasenga. Amen. Wali cheche. Aya. Ngo Mama Fadi. Iyi ni nusu. Ni nusu? Iyi ni nusu. Cyangwa warigabanyije? Ntabigabanya he, genda mu isafuriya basi. Fadi. Sawa. Ushaka kumbwira ko iyi ari robo y'ibiharage ni nusu y'umuceri? Ni ibi nyine nta bindi. Harababye. Karibu kodi. Ndabiguyemwo basi. Amahoro. Amahoro cyane. Yego. Yego. Amahoro cyane. Amahoro mama. Kado. Yego. Mutama masashe. Karibu. Ashe mwenda bona. Abashitsi vrema murabita. Mwovira abandi karibu rero hura naho. Umwana nawe yaga. Egoshe. Niwe watetse? Ego vrema. Ego vrema. Gaza mwubahiriza n'abashitsi. Akayabagu no kuri kw'Imana. Biraryoshe. Umugore wiwanje arazi guteka. Aho ubona Mama Cedric ebani n'uwa mbere. Ndabibona. Jewe naho wari ubereye basi. Je nahoze Abayisilamu ba saa sita. Yoze saba Imana. Izome umugore acopora nk'uko. Rero burya rero jewe. Nemaze imisi ngo akamara mote ku munwa bidakunda konja manje yaraziriye umuguyo. Muje naho kararyoshe. Baye bashitsemo imesa ari kwiye. Aha ni njya inyoni. Ebani. Mbega. Nego muratamera. Ntago turabatampera. Nta mazi munywa. Twe turi mu kuba abayisilamu mu imisi. Iyo rero haje umushitsi, bamwe ko muzanira n'utu. Tuje tugira amafungo. Tugira tuje mu mafungo. Nenda kubwira ikintu kimwe. Urafise umugore atarakagore. Rero ngira umwana. Utinjya bayitetse muhira sinigera njya. Ashafite no kuri kw'Imana nta kibazo. Nta kibazo. Twe turabagwa neza. Uzirinde izina ry'iwanje rishasha. Banyita Pirito. Pirito. Pirito we. Nukuru atahetsagirwa. Narugera. Sawa. Wahejeje. Ana kibazo nuitobore. Ntugatobore. Mama Fanje bikaza n'amazi ngaho umushitsi akarabe. Kadogo. Reka rero kumubabaza, reka kumubabaza.
reka tugufashe gukaraba nuko tutariye. Mwariye nuko nyine. Yego sha. Mama vanje, mama Cedric muzanira amazi. Ntabwo ndumva mari aje. Umugore wanjye usangana ndamwate mama Uratse papa. nakubwira ikintu kimwe. Hajya iyo indya zimaze kuza ku meza nuko muna ari kugakeka. N'amazi ku ruhande babisaba kwaza azana. Kugira ubuye bikakuniga. Oya twebwe ngaha tumeze nk'abasirikare nta by'amazi ni iki urajya hama ugaca wimenya. Yego. Kubera n'abahinga bavuga twe tuje kurya. Mama vanje wabuze amazi. Mwata abahinga rero bejeje kurya. Mwe usanga mukoresha amategeko ngo nyuma y'ibinota 30. Nyine nayo nyine nibyo ndakunda kuvuga. Niyo mpamvu nabaje kumuraba tambe. Akira amazi cyane. Yego shaye. Mama Cedric nzanira rero ikaramu n'urukaratasi. Hama mutwa nako mutama nande mutware. Nako nyine umutware kugufisa mutware. None mugenzwa n'amaki. Nukuri n'amahoro vraiment. Akavura karagwa nyine akaketse rimwe akavura akagura ntibikunda kuja gukorera gahumbi kabiri kwa munzu kirwa turyamye ahandi hoho bimeze neza vraiment rero ubundi cyangenza ntarinze kurandira ute narinze kuraba udufaranga tw'ukwezi iyo turi 10 ntabyo wari wibuka asha hageze mfura murabe mukoreyo nta kibazo mama Cedric zani no mwitera nta kibazo nukuri ni ibintu byoroshe mwana wa mama reka ntuzi nubwo amahera yabuze mu Burundi yego arahari gusa nyene nuko kuyaronka ari kibazo none yego nyuma y'ivyo inge gato mama vanje hajya ijana n'ibyo baragweze usigaye uri n'umutware yarasoma cyane ni mutafiti chiba inge gato turi mu bibazo by'umuryango urugo rwanyu rupanze neza ikintu cyose kiba ari kiri ku ikaramu ibiharage babiguza ngahe inusu waguze inusu asha ibintu byo nabyo byarazimvye ibintu byarazimvye ndabona ni hatari kweli inusu ya nayo hajya nuka yego nta kibazo amakara wayaguza ngahe cyatanu sinagwa amafaranga 2000 by'amakara wowe mama Cedric we nawe usigaye ngora wewe amakara asha mfuko wasiwasani kweli ko kumana urabizi asha yewani amavuta waguza ngahe amayobe ya bibiri amavuta ikimesa ufu mugura n'amawoki amawoki nayo ayo n'amamesa waguze bitatu amazi navomye ibidozi agasibera nzitaze munoti bibi ko yakuzimvye nzinje kutonye bibiri bitatu bitandatu umunani 11 15 aja kakita kaguza ngapi 25 pesa kimili frasa hanukuri ufise urugo rubasha hanze neza tarema ikiba 27 muze rero wewe uno munsi wakoze ayo aya mahera rero iyi facture niwe ugize ngo kuraba urayafyu urabyemera tubyemera wayakoresheje si wayakoresha oya kandi ari byimwe mu byandikiye ngaho none kwa facture y'ibintu nakoresheje uno munsi none suri ni waye kwashe tani saha aho kije sana nego zanga chata ngaye 38 n'amajana 5 umviriza rero ndakugira wa mugabo bangaho yarishe nabiri oya nyaruka uzani so ngoma aya mahepa ndakuyarishe oh no zaratumvikana nk'abantu babagabo kubaha kwenda niri so uko kashinyika ndakumomora peti nako mutanga cyane inzu yawe naenda kusideni janga 15 kandi mutumpa ibyo bari sawa gacangenda kugira aha rero uko 15 numva ko hasigara ibihumbi 200 amajana 5 ibisigaye rero wapi muri atari atarukomera ku maguru oya
ndahera kuri aya maguru aya n'amaguru mutama Ndahera kuri aya n'amaguru mutama ngereza rero mutama kumvise je naje umeza yawe urayafise nayo fise ntayo ufise gusa nato umviriza rero je nk'umuntu w'umugabo byandakorohereza byandakorohereza sibyo nzoca ndambamo amezi abiri nyo nemeye ukuzana ibintu by'uburozi nemeye urabyemanga urabyemanga jewe nemeye uzosubira kugaruka ngaho nyuma y'amezi angahe abiri abiri gusa ukwiye kwitwitsa ibiri ntanake oya nemeye nzoza nyuma y'amezi abiri mbere nzoza nyuma y'amezi atatu urakoze uri umupanga siubyivugire iyi ni soro bro siubyivugire iyi ni soro karutse ngaha mbere ko ndabyemanga witwa nde baspet Senya mutama mutse tureke blague rero reka sinye muga ndazi ubu n'ubusuma bugiye ubusuma nyabaki none ntubikore mubiririye mu minota 5 indya z'igihumbi ku mezi atatu indya z'igihumbi n'indya fagitire zidaye kubesa uri ngaha abana n'abagore ntibihende urakoze ntagende rero shore mameza kutunzo kubona Dembere tama jewe ndagiye ugenda kangaje jewe ndagiye umirizo waje cyangwa mumeze ndababonye Cyangwa abonye sigara ko mu abatigu bakira abasoso sore ibisigaye tugira amahoro nasasaga muza ningi abayisilamu basanzwe ntibakeneye rekera umwana uririrwa yo none si ubitumye turi kwa yo